Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlu muli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, October shata 31 ya, laban bat 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, Wa Sha Myit a mungga, buga ndau lamang hte, hpang shadu e yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai law. Dai ni na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 14 daw kaji 1 kaw na 6, laban nhtoi langai mi hta Hparishe agyi langai mi a nta e shat sha na nga, shi shang wu ai. Dai yang e masha ni gaw shi hpe maram maja yu mada nga ma ai. Namling ana lu ai masha langai mi, shi a man e nga nga ai. Shaloi Yesu gaw tara sara ni hte Hparishe ni hpe tsun ai gaw, laban nhtoi hta e machyi makaw shamai ya na, mai a ni, n mai a ni, ngu nna san wu ai. Rai tim, shanhte gaw atsим sha nga nga ma ai. Dai rai nna, dai wa hpe jum nhtawm, shamai ya ngut nna, dat dat sai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, namling hka yam ana lu ai masha hpe laban shani Yesu shamai ya ai lam na lu ga ai. Laban shani hta si si lajang ai lam galaw ai gaw tara shang a ni? Tara lam gaw masha ni hpe ladat jaw htuk ai hku, sak hkrung nga pra sa na matu, kaja ai shinggyim hpawng hpe gaw gap sa na matu nan re. Hkan anlaw laika buk hta e rikawp tara ni law law nga nga ai. Dai rikawp tara ni hpe hkan lang hkan sa nna, Hkatolik nawku hpung masha ni a matu, shanhte a wenyi hkye hkrang la ai hkrum lu na matu, ngu ai yaw shada ai lam ni gaw madung nan rai nga ai. Dai zawn, dinggring rai nga ai tara lam ni hpe gaw, Madu Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a myit masin salum kata hta e ka jahkrat da ya sai re. Kalang lang e rai yang, rikawp tara hta lai nna, anhte a myit kraw kata e tu prut pru wa chye ai. Kaga mai kaja ai lam ni gaw, na a matu hte n kaja ai lam ni hpe tawn kau na matu mung, tut e sadi jaw ya nga ai re. Dai majaw, Madu Karai gaw laban shani e machyi masha ni hpe si si gawn lajang ya ai lam gaw, tara shang ai, mai kaja ai, amu magam lam nan re. Dai zawn, ga san san ai ni a myit masin hte hpa majaw, dai hku san wa ai lam hpe mung, anhte ni jep sagawn dinglik yu na ra nga ga ai. Dai majaw, shanhte a myit masin ni gade galai shai mat ai kun ngu ai lam hpe mung, san jep yu na ra nga ga ai lam ni hpe madi madun tsun dan nga ai re. Ya matut nna, nawku hpung shiga Wa Sha Byin a mungga hpe hkap madat la nga ga. Na a shut sha ai lam hpe yin la na matu hkum hkrit u, nga nna Wa Sara Byin tsun gun jaw dat ai shiga, lai wa sai October shata 26 ya laban shani na Angelus hta e, Wa Sara Byin li yu 14 gaw, Hparishe wa hte kang hta ai wa a ga shadawn hpe myit sumru yu let e, kamsham ai hpung masha ni hpe Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam hta shagrit shanem ai myit hte san seng ai myit masin rawt kaba na matu saw shaga dat ai. Wa Sara Byin li yu 14 gaw, Sinuda uhpawng ni a matu Jubli mi sa hkungga ngut ai hpang, kasa htingnu kaw nna tsun shaga ai shaloi shi gaw tinang hkum hpe dinghpring ai hte makam masham hpe hpaga yumga galaw ai hta ru jung ai Hparishe a gumrawng gumtawng ai akyu hpyi ga hte myit masin hpaw ya ai ahkun hkan se hta ai wa a shagrit shanem ai matsan dum lama ai lam hte shingdaw dan nga ai. West Rabin gaw shagrit shanem ai lam gaw tengman ai lam hte shamai shaza ai lam de du wa na lam hpe madi madun let, shi a yubak mara hta mying gumhkawng ai lam ni nga timung, Karai Kasang hpang de tengman ai hku sit sa wa ai ahkun hkan se hta ai wa a nden marai hpe shakawn shagrau ai. Tengman ai hkye hkrang la ai lam gaw, tinang a kaja ai lam hpe gumrawng gumtawng ai mara hpe makoi magap da ai kaw na n re ai sha, Karai Kasang a man e myit masin mahkra hte ngang ngang tsap ai kaw na lu la ai re nga nna tsun ai. San Pra Augustin a ga hpe lakap nna, West Rabin Liu gaw yubak mara hpe gumrawng gumtawng let makoi magap ai machyi makaw hpe makoi magap ai hte shingdaw nna, shagrit shanem ai gaw mai tsai wa na matu hkala nba ningma ni hpe hpaw dan ai hte bung nga ai. Kamsham ai hpung masha ni hpe anhte a shut ai lam ni hpe n hkrit n tsang ai sha yin la na matu, Karai Kasang a matsan dum lama ai hta ap nawng da na matu tsun shadut ai. Ndai shagrit shanem ai lam gaw, myit masin kraw kata na ningma hpe shamai shaza ai lam hpe lu la nna, gumrawng gumtawng ai ni a matu n rai, shagrit shanem ai ni a matu re nga nna, West Rabin tsun shadum lai wa ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. England hkawhkam Charles gaw Vatican Sistine nawku htingnu hta Hkristan kahkyin gumdin akyu hpyi hpawng hta shang lawm lai wa ai shiga, England mungdan a hkawhkam Charles masum hte hkawhkam jan Camilla gaw Vatican de tara shang sa du kawan ai lam hta West Rabin Liu 14 hte rau Sistine nawku htingnu hta shana de rau akyu hpyi ai lam galaw ma ai. Lai wa sai October shata 23 bat 3 ya shani hta West Rabin Liu 14 gaw hkawhkam Charles masum hte hkawhkam jan Camilla hte rau lamang amyu myu hta shang lawm lai wa sai rai nna, Sistine nawku htingnu hta Hkristan kahkyin gumdin akyu hpyi ai hpawng lamang hta mung shang lawm ma ai. Dai majaw, Anglican hte Catholic nawku hpung a lapran na labau shang masat masa galaw ai aten mung rai nga ai. Dai shani hta kasa hkawhkam a htingnu hta ningbaw lahkawng a lapran laksan hkrum shaga ai lam hte, San Pawlu a nawku htingnu hta hkawhkam Charles hpe San Pawlu a Royal Conference ngu ai arawng aya hpe ap jaw lai wa ai lam mung chye lu ai. Ndai sa du kawan ai lam gaw, Anglican hte Catholic a hkuhkau ai lam hta labau shang aten langai mi rai nga ai. Shaning 500 ning laman n byin yu ai aten langai mi rai nga ai. Ndai hkrun lam hpe ga baw lahkawng hku nna masat da ma ai. Hkristan a kahkyin gumdin lam hte grup yin hpe e bau maka lam rai nga ai nga nna, Vatican shiga hku nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu shara ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai mat wa nna, ya hpyen yen majan a majaw, Panghkak Jau Ginwang, Loi Je Seng Ja RCM kyem kaw shinu nga ai, Jan Madalena Kawlu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, RVA magam kun ni hte RVA shiga hpe hkam madat n-gun jaw nga ai ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang bau sin makaw magai ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi shakram dat nga ai. Ya ten hta, mare buga de htinggaw langai lahkawng sha yi sun hkauna wa galaw ai gaw, hkrit tsang ra ai lam ni grai naw nga ai. Ndum shami anhte shana yup nga ai ten hte shani ten, n tam ai hpyen amyu myu sa wa na hpe mung, grai hkrit maja let sha, yi sun hkauna hpe wa galaw nga ai. Dai sha n-ga, bawm ni mung grai naw hkrit tsang ra nga ga ai re. Anhte hpyen yen mare buga masha ni yawng gaw, lu na sha na n lu ai majaw, si hkrung n hkrit galaw lu galaw sha ra nga sai lam hpe, tsun shana da nga ai. Matut nna, shawng de Manmaw Sara Daw Ginwang, Namlim Pa Jau Aseng, Munglu shara ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugawng Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw bai shinu nga let, Kambawm Gam Bungni a majaw, Pangwa ginra Hulu shan hta du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai a chyeju hpe shakawn ai, RVA magam kun ni hte, nu wa kahpu kanau kashu kasha ni, mungkan jut man mali hta nga shanu nga ai, mungchying shan ni yawng ngwipyaw hkam ja let, seng ang ai amu magam bungli ni yawng hta awng dang ai hte galaw hkawm sa lu mu ga matu, tut e myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. 2025 ning, August 29 ya, bat 5 ya hta Madu woi la hkrum sai, gu hpau te la tawng a wenyi ngwipyaw ai jam mungdan hta ning ngai nga lu u ga matu, ngai kanam n lu du timung, myit dum akyu hpyi ya dat nngai. Moi shawng, lasang, hkawn din hte seng lai mung myit shalan shabran ai chyeju Madu Karai Kasang Wa kaw na hkam la lu u ga, nga nna myit dum akyu hpyi ya dat ai lam shana da nga ai. Mu sai jau aseng, Nam Ung buga, Suk Ngai lawk hta shinnu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum nngai. RVA tengman shiga hpe shapoi ya nga ai Wa Jau Mama hte, magam gun ni yawng hte, RVA nsen hpe hkam madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nhpan ni yawng, du nga ai shara kaw na hkungga dat nngai. Shawng nnan, ngai a ga si gau ngau shut ai lam ni nga yang, mara dat ya marit ngu hpyi nem dat nngai. Ngai mu mada ai lam ni hpe tsun dan mayu ai, anhte Chyaru Wunpawng amyu shada da kahkying gumdin nga ga, myu hpung n ginhka hkat ga, shara ra hkan gaw myu sha shada da re chye jang, grai yu kaji hkat nga ga ai. Langai ngai rai jang, grai chye lam woi la ma ai, dai ni hpe mu dat yang, grai yu n-gun lu ai, anhte amyu sha shada da, gara kaw mi du hkawm nga ga ai rai timung, Karai a tsawra myit hte pawn ba karum la hkat ga, hpaji gade chye timung, hparat n chye ni mung, grai naw law nga ga ai. Bai, hpaji n chye timung, hparat chye ai ni, grai law nga ga ai re. Dai majaw, tinang chye ai hpaji hte manang ni chye ai hparat hpe manu shadan akyu jashawn nga ga, ngu nna shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shi Su Mary shangwi shapyaw da ai, Hka Hku Shingran ngu ai yu ngwi mahkawn hte, nu wa ni hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlim pa jau aseng Hka San shara ninghtawn Hka San mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng Lana shara ninghtawn Bumsip pa hpyen yen keng lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Rau sha nga kaba lai wa ai manang jan, Miwa hkran de shanu nga ai Lahpai Nang Ra, Ndaw Kaw Hpang, Lahpai Htu Shan, Hpai Nu Hkawn ni yawng ngwipyaw hkamu ja nga mu ga, myit ai mang ai lam yawng awng dang u ga matu hte e, masha nau ni Labang, Mary Hkawn Nu, Teresa Lu Tawng, Mary Ji San, sha nau ni lani hte ni, ngai kanu hpe grau grau tsawra hkungga chye wa lu mu ga, kaji kawoi kani kasa ni hpe mung grau grau tsawra hkungga chye wa lu na matu, bai dai ning na sanpoi ni hta e mung awng dang ai hte htai la lu mu ga matu, ngai kanu akyu hpyi ya nga ai hte myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa, Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban gaw shawng nnan Wa Karai hpe chyeju dum shakawn nngai. Ya ten mung masa n pyaw ai majaw, hkrit tsang let sha nga hkawm taw nga ai, Kuthkai Muklung lawk masum hta shanu nga ai, aning Labang Anyoi yan nu wa ni yawng, myit ngwi myit simsa ai hte, galaw sa wa magam bungli ni awng dang ai hte nga pra tawt lai lu mu ga, hkrit tsang ra ai lam hta na lawt lu mu ga matu, myit dum nga let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau ginwang, San Patrick shara ninghtawn kaw shanu nga ai Lucia Hpau Yam Hkawn Ra gaw, ngai hpe RVA de laika ga hkrang hku nna sharin ya sai Miss Mary hte mare kaw rau kanawn lai wa sai manaw manang ni, bai hkap la n-gun awai lu mu ga matu, manang ni hpe myit dum chyeju dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Kuhkai jau aseng, Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, Lashu hka hkyem lawk hta shanu nga ai aning Chun Yin hte kanam kasha ni, nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga let, myi man galaw sa magam bungli lam yawng awng dang nga mu ga. Kanam kasha rai nga ai Shadang, Mahaw, Ayawng, Karai Kasang a chyeju hte, Miwa laika tsang jahku hpe htai awng dang la lu ai majaw mung, grai kabu myit dik ai hte, tut na mung, grau na shakut shaja lu ga, akyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Mai Jayang jau ginwang hta shanu nga ai, jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Mungji jau ginwang, Mungpaw mare kaw nga nna, ya Htai mungdan hta magam bungli galaw let, ja gumhpraw tam shakut nga ai, kaning marip tawm hkam kaja let ja gumhpraw law law tam mahkawng la lu ga, nta masha ni hpe grau nna madi shadaw ya chye ai shayi sha tai nga u ga, ngu ja ja hkyi ya let, myit dum shakran dat ai mahkawn kumhpa gaw, Assumpta Maru Lumban, laksan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Hka Hku Shingran ngu ai buga shakawn mahkawn hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai shara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai shara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shinglum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.